along. Thangthang achiklo Phelangpi, Phelangpi mate Kheroni along Karbi Lo Charli Asong along keklem bangphu atum aphan aphu atehang along kechok ketheng ajoine atehang pen aphu pen avi nangli sen si halaso kachijingso le kachelang le kachechak le halabangso ajoine pen Karbi Anglong arat thurpak jok aphan ta chesong nang pu hang arne ne tin seta ahavar tin arong tin seta monit atum aning kejangji aning kekang pen kachesong aklam along nangbarsi ilitum chesonglo. Halabangso kethurpak ajoine pen Karbi Anglong Autonomous Council kejapon atum ta det isi amonit aphan chingvai nang chingsai nang pu hangjokjedetlo lapen hang ta hangdetlo. Hangdet aphi Karbi Anglong arlo kethek kere ko-an ma kedo-an chiherek-et, chiphur-et, song ko-an ma kedo-an chiphur-et, chiherek-et pen ilitum dak Karbi Anglong Diphu rongsopi along ilitum chetongpet si halaksi chingvailo chingsailo. Halabangso kachingvai arni Karbi Anglong arlo kethek kere do-an angbong pen inutnat ta tharle nangne mate eviction nangne puke inutnat ta ningje abang avelo, chedon sarlo, chedonpetlo. Labangso a PGR, VGR alongle along parok atum kedohet suri kep sose aparok atum aphan ahem arit tharle-et nangpo, ahithi kulat tharle-et nangpo, sai katiki alongle anta tharle-et nangpo pu haladak chekroi sarlo. Voiphit seta ha Thangthang achiklo, February achiklo pen ilitum kachonghong March kadamjui, April, May, June, July, August, September, non jo October, non Chiti achiklo nanglerok an chiklo jon throksi nerkep apor damjui anta pini arni anta ha Kheroni Phelangpi labangso PGR alongle along katharleji aphan pini arni anta asim sap ke dak ke chujeng batjir honjeng isi ta theklonglelang don marli atum. Thangthang achiklo ha Phelangpi mate Kheroni la tovar akok, tovar akok along non kikhi bom MP, non kikhi bom a EM Amarsing Tisso akehai alangli rat athengno chechaklo. Therepo achiklo mate March achiklo niphai throksi mate 7 tarik pu alangli kipu ke, niphai throksi arni ke dak Kheroni Phelangpi along amatlo, la Sarthe Phangcho alongle along Paramananda Bhagwat pu akeche atum ningkan ingkoi sose dak che alongle cherai pidet halabangso alongle along pen tharlepo terekpo pu alangli chechak pame amat Therepo achiklo nanglerok ta tharle un-edet, tharle haihedet. Jo, lasonsi pini Karbi Anglong arat aphan nangchongthuilo, nangchobailo. Lason nangchongthuidet, nangchobaidet. Ilitum aphan lapuson apamanghu phrong aphi ta ilitum jongsi chechak phronglang, lang phronglang, aphi dunbomlang, poho arvak bomlang, choro bomlang pulotangte lake nangtum nangchongthuibom ta melo, netum ke thang alam ta avelo pu kekroi pen akaprek thang ta avelo lake. Pini Amarsing Tisso akehai Karbi Anglong arat aphan chongthuidet, eviction klemji pu chongthuidet ta poho karvak dam abang dobomlang. High Power Committee pu along ta dunbom abang dolang. Lake nangchongthuidet apot chorolo pu ilitum kipu dam atenglo. Si don marli atum pini ilitum ningduk chepeklang ning, lake dak Totphrong atum ningduk chepeklang chot abang chokche. Pini Karbi Anglong arat eplang lapen anparta jasemet song along kachari atum, song japo pu atum ke arpu thethu muchotlo. tangte alanglitum ahin pensi kachoro paphrang rong pulo tangte kopulo lake. Si pini labangso achatai pen chiningrilo, High Power Committee pu laso asong keseng pen PGR, VGR along tharle nangji ma, tharle nangji ma pu non kachingvai bom abangke lake labangso achatai pensi pulo, lake nelitum abangke kachedondun sungkrung lapen halaso High Power Committee along kedo-an asong atum ta alanglitum ta pini Karbi Anglong arat aphan chechak hai nangji. La-an la-an arni jongsi tharlele pulo tangte nelitum ta laso committee along ke do thekthelo pu abang alanglitum ta arat aphan tiklar thek nangji. Si don marli atum, non ethe alam chethan pulenang, ha Kheroni Phelangpi, mo pen neli kehang kong a PGR, VGR alongle pu ke dak ke alongle bihek kali don marli atum, ladak ke chiri suri kre-isi do. Chiri suri kre-isi. Areng kelok alam pen pulote 11,000 bighas. 11,000 bigha pu. Parok alam pen pulo, pulo tangte Karbi alam pen puthupo, chiri suri kre-isi. Chiri suri kre-isi alongle along bang keche atum dohevlo, alongle cherai detlo, sai tiki detlo, hem kim detlo, hithi kula chikim hetlo. Halabangso alongle along suri kep lekai akeche kebe atum haladak do. Lapen Phelangpi Kheroni along det kali, dak Volongkom Aji, Volongkom Aji lo Bokolia, Volongkom Aji Bokolia apor ta laso alam nangsi chini nangji, pini dak dohevlo. Lasonsi ha Phuloni, Phuloni circle along ta do, haladak ta dohevlo. Lahaihui alongle pini nangli pen neli, ilitum jongsi chepejokje, ilitum jongsi pajokje pulo tangte, ephrang kevangji ke halabangso alongle ke lake kapajok unji ke aphi alam lo, halabangso along itum hat puta un-edetji. Pini nelitum ke ha Phelangpi asor lo, Kheroni asor lo, halabangso PGR, VGR alongle along arja dam unlo pulo tangte, la Karbi Anglong kalima kalang ma pu charju nangkok. Pi apotlo charju nangkok ke, athema haladak ilitum a-Karbi arong pu ke la Dikreng pen Tokhadi rong ni rong thom dodun chom pen anpar ke avelo. Hala puan angdeng nangleroklo. Lasi pini khei longri kesung pu kehang kong, khei longri pajok nangji pu kehang kong along along lapuson arni keso kachingtang pen kachesong ke don marli atum pini longri longpat kesunglo, khei kesunglo pu ajoine si pini ilitum dak kachesong. Lasi nanglitum la hithi kulat nangkedun, dampi dampo atum an sitame, la kachesong along nangji nangkangnidunji apor le ave pusitame, nanglitum an no bang cherok pontok, nanglitum an no bang chepangar pon vengra arju ponnon. Laso PGR, VGR alongle along suri kep lekai akeche kebe atum, ilitum alongle phelang nangcherai pidetlo, labangso alam bang nanglitum aning arlo chipilu ponchoknon. Laso akachesong bang ilitum aphrang ponbom nanglang. Laso akachesong bang aphrang ponbom nanglang don marli atum, non le ilitum chesongse pulo tangte, ilitum ke kevirji aphan, kokthap kachipiji aphan, chonghong kok pen kacheprek ke thangta avelo. Si don marli atum, non dak ingni phong akachesong along ke nelitum arong arong pen la-an la-an armu bang nangji pu nelitum ketha avelang, te voiphit sitame nelitum lapu ingni phong pen akachesong ponbom ponbom pen arnisi arni nanglethuji, rat akachesong. Rat akachesong aphan nanglitum aphan birta nangpiji. Rat chingrumpet pen kachesongji aphan nanglitum aphan birta kedo nangleji. Lasi mo Diphu rongsopi along rat ameipi armu chejeng pen kachesong arni abangke nanglitum ta sonsuri hem asai le do sitame hala kachesong arni abangke nangtum apor abang nangchipidun vek nangji pusi nangtum aphan choningrilo don marli atum. Lasi neli athe ke-ong ningjejelo. Nini apharman dak Volongkom Aji akachesong pini Chiti achiklo niphai isi lapen niphai hini, pini lapen penap dolang, lasi penap arni le thot sitame nanglitum ahin pen dak hirjume nangkepidun lapen nangtum thek ason do-an Jakong do-an ason tame nangcherapdunji aphan ning hang pulotangte dak la kangni phrong adim along nangpatibok iknon, lamthe pen ma, ma nangtum kopi ajakong pen ma dak ning nangkapethedunji aphan nangtum elom sopon minute isi apor dak nangtum jakong ning kapathetekangji aphan nangtum aphan choningrilo. Si don marli atum, labangso kachesong abang aphrang ponbom nanglang, laso kachesong pachun bek nangji, labangso PGR, VGR along keche atum aphan tharle le tik dak pen, tharle le tik dak pen terek le tik abangke itum kachesong abangke arjap tip nanglang pu choningrisi neli lamthe tokolo kardom.